Hnub no kuv yuav piav txog kuv ib qho experience rau nej, rau qhov tias kuv qhov YouTube page no ces kuv yeej hais tias kuv yuav qhia a variety of things like tej tshuaj los tej ub tej no mus rau dab neeg ntau ntau yam, tsis yog qhia tshuaj thiab qhia nroj ntsuab rau nej xwb yom. Kuv piav txog kuv ib qho experience nyob rov qab rau Thaib teb. Kuv yog ib tug me nyuam kuv tuaj hlob rau teb chaws Amelikas no, tab sis thaum kuv yau ces peb nyob rau Thaib teb. Yog hais tias nej leej twg mloog kuv zaj dab neeg no, nej cov laus na, es nej ho paub thiab nej ho ntsib nws no los thov nej comment thiab, kom kuv txhob xav tias maybe kuv crazy na yom. Tab sis nyob rau Thaib teb kuv kuj tsis nco qab zoo lawm thiab, tab sis kuv yeej yog ib tug me nyuam kuv nco nco qab li na. Kuv nco nco qab thaum kuv me me, kuv muaj li 3 xyoos rau 4 xyoos 5 xyoos xwb ces zoo li kuv yeej nco qab everything from lub caij ntawd los li. Nyob rau tim Thaib teb peb nyob rau lawv lub refugee camp ua Vib Nais no. Nyob rau lub Vib Nais no ces kuv nco qab thaum ntawd tej zaum kuv muaj 5 xyoos. Nws muaj ib lub pas dej loj loj, lawv khawb yom, kuv nco qab tias lawv muab hu ua lub pas npawv no. Ces ntawm lub pas dej ntawd no ces lawv muaj ib qho, kuv nco qab hais tias lawv muaj ib lub dam, los yog ib qho dej lawv teev tus dej no na, lub dam nyob rau nram no ho yam rau pem no ces nws muaj ib co toj roob me ntsis, nws tsis yog toj roob siab siab tab sis nws yeej ua me nyuam hills ntawd na. Ces ntawd no ces nws muaj ib tug choj kev lus fais hla tus dej sab puag pem, ho nram qhov tus dam no no ces nws yog ib txoj nyuag kev me me xwb, zoo li kuv nco qab zoo li no xwb. Lub caij no kuv, I believe it's probably xyoo 1979 ntawd, thaum ntawd kuv nyuam qhuav muaj 5 lub xyoos xwb. Ces muaj ib hnub ntxov ib tag kis ntxov ntxov rau qhov kuv niam thiab kuv txiv peb hla, kuv nco qab mas hla tus choj mus rau sab tid no ces tus choj es nyob puag pem qaum pas dej puag pem no los na, hla mus rau sab tid no ces muaj ib co teb rau sab nrad. Kuv nco qab tias kuv niam thiab kuv txiv lawv nkawd ua tau ib co teb zoo li yog teb cog dib maj maus los something, ok, watermelon. So muaj ib tag kis ntxov ntxov ces kuv niam thiab kuv wb, yog kuv niam thiab kuv wb xwb, ces kuv niam coj kuv sawv, wb sawv ntxov ntxov ntuj tab tom pib kaj, koj nyuam qhuav pom hais tias lub pas dej no nws tseem nyob ncho pa na, los yog nws tseem muaj ib co rising fog from the water. So kuv niam ua kuv ntej, kuv niam ev lus kawm ces kuv niam ua kuv ntej ho kuv lawv kuv niam qab. Ces kuv pheej dhia lawv qab ces ua cas kuv niam wb mus txog rau ntawm tus choj no, tus choj no yuav txog lub nrab ntawm lub pas dej no ces kuv ntsia mus rau kuv sab xis los yog the right side, es kuv ntsia mus rau puag pem cov me nyuam npov roob pem na, no ces kuv pom ob tug nab los yog, kuv tsis paub tias yog, lub caij no mas kuv tsis paub tias yog dab tsi, kuv tsuas paub tias nws zoo li nab xwb na yom. Ces ob tug ntawd mas nws nyob deb deb no, it's like 5 block los 6 block kev li na, ok, tab sis mas because nws vim hais tias nws flat los yog nws ncaj ncaj xwb na yom, ces koj mus ces koj saib no ces koj saib deb deb puag tim xwb, tab sis mas nws yeej li 5 6 block rau puag pem li na. Ces kuv pom ob tug dawb dawb, nws zoo li ob tug nab na. Kuv pom ces kuv yeej pom thiab kuv yeej paub tias yog li lawm, tab sis mas tsuas yog tias nws nyob deb deb xwb na yom, ces kuv make tsis tau nws cov feature los yog kuv tsis pom nws cov feature tias nws zoo li cas na. Ces kuv pom ob tug ntawd mas nkawd mas ua luam dej mas ib plhaw rau saud rau nrad rau pem nws lig lias li na yom, ces li ntuj ua si na. Tab sis mas kuv tsis paub tias kuv niam pom los kuv niam tsis pom na yom, ces kuv niam yeej ua ntej ceev nrooj li lawm, tab sis mas kuv mas tag zog khiav tom qab ces kuv pom ces kuv tig ntsia ntsia na, ces nkawd tsis pom kuv na, nkawd tsis pom kuv ces kuv Kuv taug ces kuv tseem nthe rau kuv niam tias, niam, dab tsi nyob pem no na yom. Ces kuv dab tsi ne qw nrov nrov li ntawd rau kuv niam ces kuv niam tig hlo los ces kuv niam tig ntsia kiag rau pem ces kuv niam rub hlo kuv txhais tes no ces kuv niam tias mus tsuag tsuag, txhob hais lus tsis muaj dab tsi, mus tsuag tsuag no na yom, wb mus tsuag tsuag, txhob hais lus tsuag tsuag no rau kuv xwb. Ces kuv niam hais li, kuv niam rub hlo kuv txhais tes no ces thaum kuv niam rub hlo kuv txhais tes thaum kuv nthe no ces kuv twb pom ob niag pem nres kiag lawm na yom. Kuv twb pom ob niag pem nres kiag ces zoo li nws tig los rau ntawm niam na. Tab sis mas xyov kuv niam pom los kuv niam tsis pom li, tab sis kuv niam ua tus tsis paub dab tsi li ces kuv niam rub hlo kuv txhais tes ces kuv niam muab kuv cab ceev ceev mus taug kev ceev ceev lawm xwb. Tab sis mas tus choj no mas thaum kuv me me aiv na, zoo li kuv nco qab hais tias nws muaj ntsis deb tsawv na, ho tam sim no in real life tam sim no na kuv tsis paub tias tus choj no xyov nws ntev los nws dav mus li cas, tab sis lub caij ntawd thaum kuv me me na ces kuv nco qab tias yeej deb tsawv thiab os. Ces ob niag ntawd tig loo los na ces nkawd tseem ua luam dej pog pem ceev ceev los na yom. Nkawd ua luam dej ceev ceev pem los na ces kuv niam muab kuv cab dhau plaws lawm xwb. Ces kuv niam cia li mus dhau rau ntawd ces kuv cia li mag kuv niam muab kuv rub rau mus forward lawm xwb mus ces kuv tsis tig ntsia hais tias xyov ob niag ntawd los txog li cas los li cas no na yom. Ces thaum kuv niam los txog rau sab tid ces kuv rov qab tig mus ntsia ces tsis muaj dab tsi lawm xwb na yom. Ces lub hnub twb tawm tim npoo ntuj tim tuaj ces twb tab tom yuav pib tshav ntuj lawm na yom. Ces no yog kuv ib qho experience thaum kuv nyob rau lub me nyuam refugee camp Vib Nais ntawd. So kuv tsis paub tias puas muaj leej twg pom li kuv pom thiab yom. Tab sis mas lub caij ntawd no ces kuv muaj qhov experience li no. Kuv twb tsis nco qab txog hais tias tej zaum nws yog nab, nws yog zaj los yog nws yog dab tsi, but lub caij kuv pom no ces kuv yeej paub. Lub caij tam sim no na ces kuv mam xav, kuv xav tias tej zaum nws kuj tsis yog nab rau qhov tias nws loj dhau lawm na. Yog tias koj nyob ib qho no ntsia es nyob li tsib rau block los xya yim block rau puag nrad na es koj twb pom loj li ntawd no na ces in real life ces tej zaum, in real person no yom, ces tej zaum nws yeej loj tshaj ntawd lawm na. So thiab ua cas nws thaum nws sawv no nws cov taub hau nws tsis zoo li nab na, nws muaj kub tib si thiab na. So kuv nco qab kuv yeej remember everything li os. So lub caij no kuv mam li rov qab xav txog hais tias tej zaum lub caij ntawd na, tej zaum maybe kuv niam twb pom thiab na, tab sis mas lawv cov laus ces lawv ntshai tsam yus panic los yog tsam yus ceeb ntshai na ces lawv thiaj li ceev nrooj lawm ho yus tsis paub mas yus tseem maj mam dhia rau pem rau nrad mas seb ub seb no kom ub kom no nrhiav ub nrhiav no na yom. So qhov no yog kuv ib qho experience lub caij kuv nyob rau teb chaws Thaib nyob rau lub nyuam, lub camp, lub refugee camp ntawd. Yog nej cov mloog mloog no na, es mloog cov laus mloog txog no yog tias nej ho pom tej yam li no los yog nej ntsib tej yam li no no ces nej ho hais qhia rau kuv thiab, es kom kuv paub es kuv thiaj li tsis xav tias tej zaum kuv lam pom ub los pom no los yog kuv crazy xwb na yom. Ces kuv piav kuv ib qho experience li no rau nej, es yog nej paub dab tsi los ho hais qhia rau kuv thiab. Lub caij ntawd ces kuv nco qab tias tej zaum yog xyoo 1979, thaum ntawd kuv muaj 5 lub xyoos, ib xyoos ua ntej peb tuaj rau teb chaws no. So kuv tham kuv qhov experience li no rau nej mloog xwb es thank you for listening to kuv zaj neej los yog kuv qhov experience no. Ua tsaug.